Ani rangsak ni khapang ni takuk tei bukuk song apa kaham kaitur ni besaro nang tabuk belai kirimabai te wanai tongani jora dangka nang bahiki abon yakni keplaying nai koki omose Subrai Jesus Christo kaitor. He want to fill your heart with heavenly peace. Bonono chuknahani khak chungbai khak ragbai hamari klainya musung zago khak changrana musungo. He knows your heart and want to help you. Boni ni khabi singo lengi tongono saimano tai nono subana musung zago. Paide hake sung bini kokthai kisanai layena khana layena khapang serang nyawana tai pankrak ngano. Do not lose hope. Khatong mata kiudi. Jesus loves you and cares for you. Jishu nonobo hamjago tai bonono chubananai. Isaiah chapter 41 verse 10 tai 16 bini koktai moheng sajago. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Takridi ang nang bai tongo. Bekha ta baidi tam ni hinba ang nini kaitor. Ang nono phandranai, ang nono chubanai, ang nono ani keplai yak baiki romoi tongnai. Naidi nono joli renai rok bebak no lasi rejaknai. Tai udru mudru rejaknai nono kebengi basanai rokni mungsa tonglak tai borok bebak no komor bainai. Nono kebengi basanai borok no nang naitugui nayana. Piaba nang borok no mangla. Nono kebengi coba basanai rok mungsa mari pano tongreglak. Tamni hunke ang subrayo nini kaitor. Nini yagra yagoromui tongo. Ang senono hai hunay sawo. Ta kiridi ang nono chubanai. O yongsa hai Jacob tei Israel ni bororok ta kiridi ang norokno chubanai hunay subrayung sawo. Israel ni subrayung nini piyoknai. Naidi ang nono ketal kubuk buah genang. Perjaknai haike senamnai neng hasuk rokno sebai sukrubayana neng hasuk rokno ke bundak hai klayana neng borokno chogana nobar borokno kobonai thengana tai boyar borokno piring porai klai bainai kok omose ta kiridi ta wanandi bosa sawo ang ning bai tongo kaitor sawo bekhata baidi tamningke ang nini kaitor bose gosi tongo bose nono sobanai kogru te bosawo ang nono phandranai ang nono chubanai ang nono ani keplai yak baiki romoi tongnai nang wayalambakno Jisaya chapter 41 10 simi 16 betango nang naike manai mobai nini wana mano kaitung thani bogredi wana yawi kiriyawi nang buskang agokdi nini bagai ang suri tongnai tai suri tongo tai kaitorni hamjakma khairukba nini sakko tongthang malai phinai God bless you.